Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Ассаламу алейкум, аявлу дин къардашлар, аявлу къумукъ халкъым. Биринчилей, аламны ва бизин дюньягъа яратгъан Аллагьгъа уллу макътавлар болсун деп айтмагъа сюемен. Экинчилей, бизден йыракъда болсагъыз да, бизин юреклерибиз ювукъ Москвада яшайгъан къумукъ халкъымны шу сыйлы Рамазан айы булан къутламагъа сюемен. Ва сизге Рамазан айыны гьюрметинден пайдаланма, юреклени таза тутуп, юреклеге сабурлукъ да салып, бир-биревден гечип, яхшы амаллар да эте туруп, бизин сыйлы Аллагьны разилигин къазанмагъа барыгъызгъа да насип болсун деп айтмагъа сюемен. Тутгъан, тутажакъ оразаларыгъызны Аллагь къабул этсин. Къутлавумну ахырына бизин къумукъ поэтесса Женнет Мусаева язгъан бир шиърумну да сизге багъышламагъа сюемен. Къумукъ халкъым, аявлу, оьктемлигим, оьрлюгюм, къумукъ тюзде тувгъангъа шунча мени гюрлюгюм. Къумукъ халкъым, оьктемсен, тавлар йимик къаялы, къурбан этме разимен жанымны сен саялы. Дюньягъа яралмагъан къумугъума етеген, къылыкълы хасияты къылыч йимик оьтеген. Къумукъ халкъым, аявлу, даим сени буланман. Бир сени алгъышлайгъан таза къумукъ уланман. Гьюрмет булан, сизни де сюеген Адил Уцмуев.